Labukta lau suduna laigada laumi singna lambida thoraktuna laingaki mayokta yuriagi tamak khongjang jangsilak bahaibase Manipur gi puwari da hanbani haina laumi sinmi apunba lob lausal na fongdorakle ngasi lausal na thadorakpa video photo samada wangang laduna lausal gi secretary Laishram Kiranjitna komgi nong matam chana tadabadage laumi singna thengnariba khudong chadaba sing kokhanaba lausal na honaduna lakle Manipur Legislative Assembly ki tara humdoi suba session da laumi singna thengnariba khudong chadaba sing tung koina kokhan gadaba warep kaya lahobu chungane komjali singani tara mari da lengakna The Conservation of Paddy Land and Wetland Act 2014 passed Louthokkhrabasu ngasi fawba ek asigi chana kanglon fawba semdabana maram oiraga ek asina pigadaba kanaba sing ngasi fawba fangdana leiribane Chathagadoriba session asida kumjali singani tara mangada India ki Prime Minister na launch tokiba Soil Health Card ki scheme athuba matamda chana bahawalabade Laibak asigi lehau kanbatana tana department na mari Leinaba che changsing laumi singda talaroi amade laupu amadi laumi gi marakta khudong chadabasu thokalaroi haike Laishram Kiranjit na makha taraduna laufam singda ising pinabagi damak lengang na thawrang ama paikalamdaida laumi singa khanahawba kanagane laumi singna puthopa pothok sing sending mangdana lengak na laisin ba amadi mamal lepinaba Agricultural Produce Marketing Committee chatha luhairak pagaloinana district khodikta cold storage thambiyu haina apel tarakle Sieda Puki Toba, Sieda, Arelai scheme, Pakatpa, Sieda, Tubewell Toba, Natava, Lomi singing out the Sangna Department, the Liberiba, Pambiriba, Director de Horaga, beyond Powder, Liberiba, Mam, Lobuta Kunda Biro, Adova, Gohata Pum River Lip Irrigation System, Pale with an lady was there, having known a Matoto Bahon view, Lunana, Lopari Mangatara, Punal Town from the community pond, the Sembiduna, Loro. Anida, triple crop of Yana with Tamadu, Sakana, Packet view.